Mira cómo empiezo, con el verso atravieso y con el verbo tiran calzón. Nada más con atención vas a entrar a un nivel superior. Notas musicales es lo que necesita mi inconsciente. El pasado ha quedado atrás, lo que importa es el presente. En el presente hay un ambiente con muchos estilos. Se destacan los mejores, los malos se aniquilan. Ando manejando mi vida a la perfección. Sigo un camino de odio y rencor. ¿Usted con qué derecho me está juzgando? Mejor se debería preguntar por qué me apunta con el dedo. No soy un criminal, soy un simple soñador con mil ideas dentro de mi cabeza. Una libreta y una pluma para liberar o cambiar de algún modo mi estado mental. Me va a perdonar, pero no soy un artista. Esto no es arte, son sentimientos muertos en forma de rap. Como ya es costumbre me voy a debrayar. Amigos rateros, drogadictos y otros hijos de mamá. Que alguien me diga cómo voy a acabar. Bueno, lo dejaré a la suerte. Yo seguiré rapeando un buen tiempo. Fumándome un porro es como me despido. Pensamientos de un demente, escritura inconsciente. Mi mente rechaza el presente, todo por sentir. Otra madrugada, la droga ya me cansa y no puedo dejarla. Ya no sirve de nada tener autocontrol. Pasa el tiempo en el reloj, quisiera un stop. Tal vez acabar con mi adicción por culpa del rencor. Es que yo estoy en esto, ya no me siento cuerdo. Me paro y me mareo, en serio como anhelo volver a ser un niño antes de traer en el vicio. La falta de cariño y aumento de problemas, millones de tristezas. Ver al mundo una mierda se hizo cotidiano. Expresar algo diario me quita lo enojado. Me siento enmalillado, contamino mi espacio, mi alucina es alterado. Mi ego me hace daño, el diablo me sigue atormentando. La muerte me está hablando y yo sigo sin hacer caso, provocándome daño. Me paso de drogado pero sigo de frente. A la verga la gente y más el presidente. Vivan los delincuentes, la cultura y las mentes. Funda está presente, Funda está presente.